Saluton, kai bonvenon al mio nuovo episodio. Mi sta spromenanta nella quartalo, kai la vetero è sta grandiosa, oddio, kai però tio mi decidi smontri gin al video, mette? Ja, do, chi el mi jam diris al vi, molto foire, la sta tempe mine havas io una speciale por diri nur mi rimarchis che estas pli kai pli da podcasto in esperanto pri diversa i temoi do kai vid podcasto i kai son podcasto i do ambo forme kai do mi gioias pro tio char iu pli da bona alt qualità en havo des pli bone. Do, resto con ni, un medito con ni, danko. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi legos el la parco do eble la son kvalito estos iom pli malalta ol la antaŭaj lastatempaj meditoj. Mi esperas ke tio ne ĝenos vin tro. Do mi elektis eron el gazetartikolo el La Esperantisto kiu publikigis en jaro 1991. Temas pri long articolo chi es titolo estas axia societo esperantista se ec la play granda unu foia akvego ofte transiras tute sen poste signo constante falanta guto truas ec stonon nian laboron kai materiala in rimedo in kiu in ni gis nun usadis sen plane kai dist rite ni devas nun reguligi centrighi kai economighi. Anta olni, zorgas pri grandai aquoi, ni devas usi la tutan nian forton, por crei almeno guton, sed constantan sen haltan. Kai mi invitas vin, relegi gin, tranquille poste por mediti sur gi. Kia? Char, Zamenhof clarigas iom pli large la faman el dirajon ec guto man granda constante frappante trabolas monton granitan. A parte al tio, mi volas rimarchigi con vi kai al vi che continuezzo vere gravas. Do la grandezzo della nombroi kai foie nestas tiel gravai. Do oni ne devas tedi alia in cui ne interessigas pri affero. Sed montri concrete che hai pratiche che ni creda sia gi char ni constante labora spor gi dankon pro via attento gis morgau kai kiel ciam antauen sen fine.